Прошу, господин Кириллович. Прошу зал поприветствовать депутата парламента республики. Zaman hayır olsun, paalı dostlar. Çok sevinerim sizinnän barabar büün burada bulunmaa. En büük Beşgöz küüyünün yortusunda. İsteerim sölemää, ani Beşgöz bizä deyni çok paalı bir, kuvetli bir küü. Bakma, ani diil büük sayısına görä, insana görä küü, ama çok paalı. Nedän? Neçin burada var gözäl kultur, sportiv, bilgi, dil tarafından, tradiţiyalar. Burada var gözäl insannar, angısı kendi işlerinnän, kendi yaratmalarınnan bizim Gagauziyayı, bizim halkımızı kaldırdı üüsek uura. O için bän söleyim, ani çok sevinerim sizinnän barabar burada bulunmaa. Kutlêêrım derin ürektän sizi. İsteerim kazanmaa sizä saalık, kısmet, bereket, herbir aylä olsun gözäl, küü gözällensin, kaavillensin. Biz dä kendi tarafımızdan ne kuvedimiz olacek, yardımcı olacez, ani aalemizdän bölä işlär küüdä gitsin. Nicä dä kaldı gagauzlarda, bölä yortuya geldiynän biz boş ellän gelmeeriz. Biz çaardık Pridnestrovyedän bir gagauz kollektivi, angısı taa zamandan sora gösterecek kendi yaratmasını. Düşünerim, ani bizi çok sevindirecek. O için yortuylan ii günnär sizä.